Klube Dojang Taekwondo Dragon UNTL entrega prémiu no sertifikadu apresiasaun ba membru hamutuk na'in 24 ne'ebé mak antes ne'e partisipa ona iha eventu internasionál Loriku Taekwondo Championship iha fulan kotuk liubá. Iha eventu ne'e Dojang Taekwondo Dragon UNTL partisipa ho totál membrus atletas hamutuk na'in 33, maibé iha atleta na'in 24 mak konsege hetan medalla, kompostu husi primeiru lugár na'in lima, segundu lugár na'in sia, no terseiru lugár na'in 10. Ho rezultadu ne'ebé mak atleta hamutuk na'in 24 kompete ba, lori Klube Dojang Taekwondo Dragon UNTL okupa iha terseiru lugár ba iha mellór ekipa, hetan tasa ida, medalla no inklui osan. Ohin ne'e, ami entrega, distribui sertifikadu eventu nian ne'ebé ke realiza iha fulan kotuk nian. Loriku Taekwondo Championship ba dala uluk nian 2025. Sertifikadu ne'e foin mak sira distribui mai ami, ohin ne'e mak ami ohin foin distribui be, ka entrega sertifikadu sira-ne'e ba ami-nia atleta sira. Tanba atleta ne'ebé kompete iha eventu Loriku Taekwondo Championship ba dala uluk nian iha 2025 nian hamutuk 33, sira ne'ebé hetan medalla hamutuk 24, no sira na'in sia mak la hetan medalla. No iha ne'ebá, iha Klube Dragon UNTL okupa iha terseiru lugár ba mellór ekipa nian. No hetan mellór atleta kadet mane, i sira ne'ebé hetan primeiru lugár iha na'in lima, segundu lugár iha na'in sia, no sira ne'ebé terseiru lugár iha na'in 10. Ne'ebé hamutuk 24 mak hetan medalla. Hanesan treinadór, ha'u sempre fó motivasaun ba sira tanba rezultadu ne'ebé sira hetan ne'e hanesan liuhusi sira-nia esforsu ne'ebé ke durante fulan hirak ne'e sira halo preparasaun. No ida-ne'e eventu ne'e primeiru vez ba iha tinan ida-ne'e nian. Ne'ebé ami hanesan treinadór, ami sei motiva nafatin sira, tanba sira hetan ona rezultadu ne'ebé di'ak iha eventu Loriku Taekwondo Championship ba dala uluk nian, iha 2025 nian. No eventu tuirmai ami sei oinsá para sira bele prepara halo di'ak liután. Sira ne'ebé hetan rezultadu di'ak ne'e sai hanesan motiva ida ba sira ne'ebé la hetan medalla. Oinsá para bele halo preparasaun ne'ebé di'ak para eventu tuirmai sira bele hatudu rezultadu ne'ebé di'ak iha. Sente kontente tebes, tanba bele hetan primeiru lugár ida-ne'e. Kontinua mai treinu nafatin, esforsu an nafatin mai treinu para bele di'ak liután ida-ne'e. Ha'u sente kontente, maske la'ós rezultadu ne'ebé ke ha'u hakarak, mas hakarak agradese tebes tanba mais ou menus bele hetan terseiru lugár no treinu nafatin atu nune'e bele ba oin. Treinu nafatin no esforsu atu nune'e bele hetan rezultadu ne'ebé ke di'ak. Partisipa iha distribuisaun prémiu no sertifikadu ba membrus atleta sira-ne'e mai husi inan-aman, no mós akompaña husi treinadór no treinadora sira. David Gonçalves, GMN.